Muraho, murakaza neza kuri channel yacu kwigisha amategeko y'umuhanda, indimi ndetse n'ibindi byakugirira akamaro mu buzima bwa buri munsi. Niba nta provisoire ufite, andikamo igika cya mbere, amategeko y'umuhanda araza, wige kuva ku cya mbere kugeza ku cya gatanu, uraba witeguye kuba watsindira provisoire. Niba kandi utarakanda subscribe, iki nicyo gihe kanda subscribe ujye udukurikirana buri gihe. Hello, welcome to our YouTube channel, which provide you the courses of provisional driving license, languages, and any other knowledge in which may support you in daily life. So if you haven't subscribed to our channel yet, this is the time to subscribe for you to follow our daily uploads videos. Kadutangire twige.休息 休息 休息 rest rest kuruhuka kuruhuka. Piru example urugero 在床上休息在床上休息 rest in a bed rest in a bed kuruhuka mu gitanda kujya kuryama rest in a bed kujya kuryama kujya kuruhukira mu gitanda. 男人正在吊床上休息男人正在吊床上休息 The man rests in a hammock. Umugabo aruhukira muri ubu bwoko bw'igitanda. Iki ni mbene bya bitanda biba bimeze nk'ibigozi biziritse ku mpande n'impande, uryamamo umugongo ukamanuka hasi. Nabereka ukuntu hammock dore nuko ibimeze. Mu Kinyarwanda nta jambo rihari ariko nuko ibimeze. Turakomeje. 男人在吊床上休息了男人在吊床上休息了 The man rested in a hammock. In a hammock. Umugabo ari kuruhukira muri ino hammock. Amaze kuyibereka. 大猩猩在草地上休息大猩猩在草地上休息 The gorilla is resting in the grass. The gorilla is resting in the grass. 大猩猩在草地上休息 The gorilla is resting in the grass. In the grass. 大猩猩在草地上休息 The gorilla is resting in the grass. Gorilla ni ingagi. Ingagi iri kuruhukira mu bwatsi. Ingagi iri kuruhukira mu bwatsi. 感觉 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 feel feel kwiyumva kwiyumva. Piru example 感受爱 feel love 感受爱 feel love kwiyumvamo urukundo. 感觉很棒感觉很棒 Feel wonderful kumva umeze neza kwiyumva umeze neza kumva umeze neza. 感觉很棒感觉很棒感受爱是感受活着感受爱是感受活着 Feel love is to feel alive. Kwiyumvamo urukundo no kumva uri muzima. 感受爱是感受活着 Feel love is to feel alive. Kwiyumvamo urukundo nibwo buzima. 画画画 draw draw. Piru example urugero 画一幅画画一幅画 draw a picture draw a picture. Shushanya ifoto. 画一幅画 Draw a picture. Shushanya ifoto. Shushanya ifoto. 画家画了画画家画了画 The artist drew a picture. The artist drew a picture. Umunyabugeni yashushanyije ifoto.
画家画了画。 umunyabugeni yashushanyije ifoto. 画家画画。 画家画画。 The artist draws a picture. umunyabugeni ashushanya ifoto. The artist draws a picture. umunyabugeni ashushanya ifoto. 画家画画。 画家在画画。画家在画画。 The artist is drawing a picture. The artist is drawing a picture. The artist is drawing a picture. umunyabugeni ari gushushanya ifoto. umunyabugeni ari gushushanya ifoto. 孩子们正在幼儿园课堂上绘画。孩子们正在幼儿园课堂上绘画。孩子们正在幼儿园课堂上绘画。孩子们正在幼儿园课堂上绘画。 The children are drawing a painting and kindergarten class. The children are drawing and painting at kindergarten class. Abana bari gushushanya bakanasiga amarange mu ishuri ry'ikiburamwaka. Ishuri ry'ikiburamwaka twese tuzi nka gardienne.听见 to hear. 听见 Hear, to hear. Kumva. 听见 To hear, kumva. Biru, example, urugero. 听声音。 听声音。 Listen to a sound. Listen to a sound. Umva ijwi. 男孩听了大海的声音。男孩听了大海的声音。 The boy listened to the sound of the ocean. The boy listened to the sound of the ocean. 男孩听了大海的声音。 The boy listened to the sound of the ocean. Umwana yumvishe ijwi ry'inyanja. 男孩听大海的声音。 男孩听大海的声音. The boy listened to the sound of the ocean. The boy listens to the sound of the oceans. Umwana yumva, umuhungu yumva ijwi ry'inyanja. Umuhungu yumva ijwi ry'inyanja. 我没听过这首歌。我没听过这首歌。 I've never heard this song. I've never heard this song. 我没听过这首歌. I've never heard this song. Ntabwo nigeze numva iyi ndirimbo. Ntabwo nigeze numva iyi ndirimbo. I've never heard this song. 我没听过这首歌. 我听过这首歌。我听过这首歌。 I've heard this song before. I've heard this song before. Iyi ndirimbo nigeze kuyumvaho. Iyi ndirimbo nigeze kuyumvaho. 那个男孩可以听见他朋友。那个男孩可以听见他朋友。 The boy can hear his friend. The boy can hear his friend. Uyu muhungu yumva inshuti ye. 那个男孩可以听见他朋友。 Uyu muhungu yumva inshuti ye. 计划 计划 plan. Plan. Biru example. Urugero. 做预算。做预算。 Plan a budget. Plan the budget. Plan the budget. Tegura igenamigambi. Tegura ingengo y'imari. Ntabwo ari igenamigambi. Tegura ingengo y'imari. Plan the budget. Tegura ingengo y'imari.
plan the budget. 做预算，做预算。想要，想要想要。want, to want. 比如 example urugero 想要蛋糕，想要蛋糕。want a cake. ashaka keke, ashaka keke. 一个人想要的东西，一个人想要的东西，一个人想要的东西。一个人想要的东西 things that one want, things that one wants. ibintu umuntu ashaka, ibintu umuntu ashaka. 一个人想要的东西 things that one wants, ibintu umuntu ashaka. 想要更多，想要更多。want more, want more. shaka byinshi, gushaka byinshi. 我想要新衣服，我想要新衣服。I want new clothes, I want new clothes. I want new clothes, I want new clothes. 我想要新衣服，我想要新衣服。我想要新衣服。他想吃中国菜，但他想吃意大利菜。他想吃中国菜，但他想吃意大利菜。He wants Chinese food, but she wants Italians. He wants Chinese food, but she wants Italian. arashaka indyo yo mu Bushinwa, ariko arashaka indyo yo mu Butaliyani. Arashaka indyo yo mu Bushinwa, ariko indyo y'Intaliyani. 放，放。put. 比如 example urugero 请试着把这个箱子放到架子最上面。请试着把这个箱子放到架子最上面。 Please try to put this box on the top of the shelf. 请试着把这个箱子放到架子最上面。 Please try to put this box on the top of the shelf. On the top shelf, on the top of the shelf. 请试着把这个箱子放到架子最上面。 Please try to put this box on the top of the shelf. Gerageza gushyira kano gakapu hejuru y'aka kabati. Mfasha ugerageze ushyire kano gakapu hejuru y'aka kabati. Try to put this box on the top of the shelf. 请试着把这个箱子放到架子最上面。请试着把这个箱子放到架子最上面。把这个标牌放在大楼前面。把这个标牌放在大楼前面。 Put the sign on the front of the building. 把这个标牌放在大楼前面。 Put the sign on the front of the building. shyira ikimenyetso imbere y'inzu. Shyira ikimenyetso imbere y'inzu. Imbere y'inzu haba hariho ushyira ikimenyetso. Shyira ikimenyetso imbere y'inzu. 记得，记得。 Remember. 记得。 Remember, ibuka. Ibuka. 比如 example urugero 记得号码。记得号码。 Remember a number. Remember a number. Ibuka nimero. Ibuka umubare. Ibuka nimero. Ibuka umubare. 记得号码。 Ibuka umubare. 记得敲门。
记得敲门。 Remember to knock. Remember to knock. Ibuka gukomanga. Ibuka gukomanga. 女人记得号码。女人记得号码。 The woman remembers the number. Umugore yibutse nimero. Yibutse umubare. Yibutse umubare. Umugore yibutse nimero. Umugore yibutse umubare. 试着记起你上周末晚上在哪儿。试着记起你上周末晚上在哪儿。试着记起你上周末晚上在哪儿。试着记起你上周末晚上在哪儿。 Try to remember where you were last Sunday night. Try to remember where you were last night on Sunday. Or try to remember where you were last Sunday night. Ibuka aho wari uri. Ibuka aho wari uri ijoro. Ibuka aho wari uri mu ijoro icyumweru gishize. Ibuka aho wari uri mu ijoro icyumweru gishize. Ijoro ry'icyumweru gishize uribuka aho wari uri. Gerageza wibuka aho wari uri mu ijoro ry'icyumweru gishize. Wagerageza kwibuka aho wari uri mu ijoro ry'icyumweru gishize.拿 Hold.拿 Hold. Fata. Fata. Komeza. Hold. Fata.完成 Finish. Kurangiza. Gusoza. Finish. 完成 比如 example urugero. 滑雪运动员完成了赛事。滑雪运动员完成了赛事。 The skier finished the race. The skier finished the race. Umukinnyi skier ni umuntu ugenda winyereza hari akanabahagazeho. Mu kinyarwanda ntago bigira uko babyita ariko nzabibereka. The skier finished the race. Uyu muntu yarangije race ni ukuvuga ni amarushanwa y'isiganwa. Yarangije isiganwa. Uyu muntu yarangije isiganwa. 滑雪运动员完成赛事。 The skier finished the race. 滑雪运动员完成赛事。 The skier finished the race. Ibi ino skier akorera muri bibera mu hantu hameze nka neige. Hari snow. Ni ukuvuga the skier finished the race. Skier yarangije amarushanwa y'isiganwa. 滑雪运动员将要完成赛事。 滑雪运动员将要完成赛事。 The skier finishing the race. Umuskier yarangije kwiruka. 我晚上8点下班，所以我们9点在餐厅见。我晚上8点下班，所以我们9点在餐厅见。 I finished work at 8 p.m. so we will meet at 9 at the restaurant. 我晚上8点下班，所以我们9点在餐厅见。 I finished work at 8 p.m. so I will meet you at 9 at the restaurant. Narangije akazi saa mbiri z'ijoro. So ndaza guhura nawe. So turaza guhura saa 3 kuri resitora. 那个男人刚加完班。那个男人刚加完班。 The man has just finished working overtime. The man has just finished working overtime. Umugabo yarangije gukora by'ikirenga. 那个男人刚加完班。尝试 Try. 尝试 Try. 试着相信 试着相信
Try to believe. Gerageza kwizera. 尝试 Kugerageza. Try. Kugerageza. 比如 example. Urugero. 试着相信 Try to believe. Gerageza kwizera. 努力去理解努力去理解努力去理解 Try to understand. Gerageza kumva. Gerageza gusobanukirwa. 试着记起你上周末晚上在哪儿试着记起你上周末晚上在哪儿 Try to remember where you were last Sunday night. Try to remember where you were last Sunday night. Try to remember where you were last Sunday night. Gerageza kwibuka aho wari uherereye ijoro ryo ku cyumweru. Gerageza kwibuka aho wari uherereye ku ijoro ryo ku cyumweru. 开始开始开始 Start. 开始 Start. 比如 example. Urugero. 开始比赛，开始比赛， Start a race. Tangira irushanwa. 开始比赛， Tangira irushanwa. Ry'isiganwa. 运动员开始了赛事 The athlete started the race. The athletes started the race. Abatlete batangiye irushanwa ry'isiganwa. 运动员开始赛事运动员开始赛事 The athlete started the race. Abatlete batangiye irushanwa isiganwa. 运动员正开始赛事 The athletes 运动员正开始赛事 The athletes are starting the race. Ako. 我周一开始一份新的工作我周一开始一份新的工作 I will start a new job on Monday. 我周一开始一份新的工作 I will start a new job on Monday. Ndaza gutangira akazi gashyashya ku wa mbere. Nzatangira akazi gashyashya ku wa mbere. 学校下个月开学学校下个月开学学校下个月开学 School start next month. Amashuri azatangira ukwezi gutaha. Ukwezi gukurikiyeho. 量，量， Measure. Gupima. 量长度量长度 Measure length. Gupima uburebure. Measure length. Gupima uburebure. 量腰围量腰围量腰围 Measure one's waist. Gupima umuntu. Gupima mu mayunguyungu y'umuntu. Gupima mu nda h'umuntu. 量尺寸量尺寸量尺寸 量尺寸. Measure size. Measure size. Gupima ingano. 用尺子量两条线之间的距离用尺子量两条线之间的距离 Measure the spaces between the lines with a ruler. Ruler. Measure the spaces between the lines with a ruler. With a ruler. Bara umwanya uri hagati y'imirongo. Bara umwanya uri hagati y'imirongo ukoresheje irati. Measure the spaces between the lines with a ruler. Bara umwanya uri hagati y'imirongo ukoresheje irati. 保持保持 To
to keep, kubika. 比如 example urugero. 维持秩序，维持秩序， maintain order. Maintain order. kucyitaho, kwita kuri cyo. 保持健康，保持健康， kwita ku buzima. 放在保险箱里，放在保险箱里， keep health. 保持健康， keep healthy. 保持健康， keep healthy, kwita ku buzima. 放在保险箱里，放在保险箱里， keeping safe. 放在保险箱里， keeping safe, shyira bika ahizewe, kubika. keeping safe, bika muri safe, bika ahizewe, kubika. Safe ni ahantu hakomeye cyane bakunda kubika amafaranga, akenshi muri banki haba harimo icyo bita safe. Noneho safe kandi nanone ikabisobanuye ko ikintu gifite umutekano. keeping safe, bika mu mutekano, bika nyine ahantu hafite umutekano. Okay la. 变成，变成， to become. 变成， to become, guhinduka. help. 帮，帮， gufasha. 学， 学 to learn. 帮我，比如帮我学英语 help me to learn English. 帮我学英语 help me to learn English. mfasha kwiga icyongereza. urwo ni urugero rwo kuri 帮 学， 学 learn, kwiga. 学一门外语，学一门外语， learn a foreign language. learn a foreign language, iga ururimi rw'amahanga. learn a foreign language, iga ururimi rw'amahanga. 男孩学了萨克斯，男孩学了萨克斯。 The boy learned the saxophone. The boy learned the saxophone. umuhungu yize saxophone. saxophone ntabwo igira ikinyarwanda ariko ni icyuma cy'ubucuranzi bakoresha mu gucuranga. 男孩学习萨克斯， umuhungu yize saxophone. The boy learns a saxophone. The boy learns a saxophone. umuhungu yize saxophone. 男孩在学萨克斯，男孩在学萨克斯， umuhungu ari kwiga saxophone. 搬， 搬 to move, to move something, to move. wait, wait, 等，等，等 wait, gutegereza. 在外边等，在外边等 wait outside, wait outside, tegerereza hanze. So we are done with learning of the lesson of today. 今天的课就到这儿，下课以后请大家做一下练习。uyu munsi dusoreje kwiga hano. nyuma y'iri somo mbasabye ko muza gusubiramo. Bye bye. 下次再见. See you next time. Click subscribe button. 订阅我们的频道，mukande subscribe. mugire amahoro.